Pamiarsa, sesolahan barong utawi barong dance kamargiang nenten sakadi warsa-warsa sadurungnyane. Rauhi mangkin, sesolahan seni inucap sampun nyansan sepi penontonnyane. Duaning asapunika, sesolahan barong kantun masolah antuk ngibur wisatawan. Asapuniki kahanan genah pamentasan tari barong utawi barong dance ring Jalan Waribang, Denpasar Timur. Nenten akeh para wisatawan sane ngaksiang sesolahan barong, mawinan kantun akeh genah malinggih penonton sane kapanggih kosong. Pengelola Barong Dance, Ida Bagus Raka Pujana maosang, kahanan sepinyane pangrauh penonton sampun mamargi daweg panguntat panglimbak COVID-19 sawatara 2022. Ketahnyane wilangan wisatawan sane ngaksiang sesolahan barong dance nyansan tedun, arahina nenten kantos 100 diri, wantah dasan diri nanging taler wantah pitung diri. Duke riin, daweg kawangun sawatara 1990, penonton arahinanyane sida satak kantos 300 diri, wenten kantos nglangkungin wates genah malinggih, sane ngawinang wenten penonton majujuk antuk ngaksiang barong dance. Tios sangkaning kahanan ekonomi global, wisatawan taler akeh sane milih genah lianan, saha kawesanane sangkaning pikobet kemacetan lalu lintas. Sebelum-sebelumnya nika kan lumayan, tamu tuh paling ndak ya 200, 300 orang per hari bisa. Kalau sekarang cari tamu 100 per hari itu susah sekali. Tiang terus terang sedih tiang. Kasihan seniman ini. Pernah saya dapat tamu sampai tujuh orang satu hari. Kadang bisa 50, bisa 60, bisa. Jadi gelombangnya itu bisa tidak menentu gitu. Yadiastun sepi penonton, sesolahan barong kantun mamargi ajam, mawinan sampun pinaka kasumakenan ring sajeroning pamargin bisnis pariwisata. Yana, Bali TV.